Mulle sääsetus. Sääsetus. Ei, ma ei juppanud, ma juppanud. Ei, ma ei juppanud. Tavai, täpi, pane ööle ära. Oota, täpi. Oota, täpi. Ma juppan siia poole. Tavai, ma olen sinna. Ole nüüd. Ja oot, see on Tori Sillaul tüppem. Palju see kõrgus on? 6-7 meetri. 6-7 meetri. Jumala poiss. See on 10 olen, ma ei tea. Ei ole, see ei ole 10 ellu sees. No. Kuda on ikka vahel, ei ole midagi.